Цӕгат Ирыстоны ахуырады кусджыты фӕлтӕрддзинад бӕрзонддӕр кӕныны институт расидт сӕрмагонд программӕ. Йӕ сӕйраг нысан – ахуыргӕнджыты дӕсныйад фӕхуыздӕр кӕнын. Программӕйы фӕлгӕты Алайнаг гимназы сарӕзтой гом уроктӕ. Архайдтой дзы республикӕйы районты скъолаты разамонджытӕ. Уыдонӕн фадат уыд, гимназ цавӕр программӕтӕм гӕсгӕ кусы, уый бахынцын. Уыимӕ ма ахуыргӕнӕндӕтты минӕвӕрттӕ федтой, скъоладзаутӕн цавӕр гӕнӕнтӕ ис, уый дӕр. Ахуырадон семинар цымыдисаг цӕмӕй рауади, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Ацы урок хуымӕтӕг нӕу. Ног ӕрмӕг сывӕллӕттӕн ӕмбарын кӕнынц математикӕйы ӕмӕ англисаг ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ иумӕ. Цӕмӕй сабитӕн цымыдисаг уа, уый тыххӕй сын урок сарӕзтой афтӕ, цыма Англимӕ абалц кодтой. Гом урочы сты Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ республикӕйы районты скъолаты директортӕ. Алайнаг гимназы сын сарӕзтой сӕрмагонд семинар. 39 разамонӕджы сӕхи цӕстӕй федтой, гимназ цавӕр программӕтӕм гӕсгӕ кусы, уый. Уыдысты алыхуызон урокты математикӕйы, литературӕйы, алфамблайы дунейы. Федтой уӕлӕмхасӕн ахуырадмӕ, цы цӕстӕнгас ис гимназы, уый дӕр. Ам сывӕллӕттӕн фадат ис архайын футболӕй ӕмӕ шахмӕттӕй, уӕдӕ сӕ кафын дӕр ахуыр кӕнынц. Уазджытӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй гимназ у дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Уыдтӕн Назран ӕмӕ йе рбацыдӕй фӕстӕмӕ куыддӕр бахызтӕн, афтӕ мӕ зӕрдӕ барухс ис. Ардыги дӕр йӕ цалцӕджы рӕсугъддзинад цӕстыты фты ӕмӕ мидӕмӕ куы рбахызтӕн, уӕлдай диссаг та уый уыдис, мӕ ам кусджытӕ раст цыма нӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты, зӕрдӕрухсӕй ныл сымбӕлдысты. Сӕ дуӕрттӕ нын байгом кодтой, сывӕллӕттимӕ нӕ мӕнӕ зонгӕ кӕнынц ӕмӕ дисы ӕфтауы, куыд куыд хорз ӕрбатымбыл кодтой кусджытӕ, иууылдӕр сывӕллӕттӕм уыцы уарзон цӕстӕй кӕсынц. Мӕ бирӕ, ӕвӕццӕгӕн, ахуырадон бынӕттӕн уый дӕнцӕг хъуамӕ уа, куыд кусын хъӕуы, куыд кӕрӕдзи зонд куыд уой, сывӕллӕттимӕ иу куыст куыд кӕной, уый. Алайнаг гимназы ахӕм уазджытӕй разы сты. Скъолайы директор Цӕразонты Мадинӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахӕм семинартӕ ахуыргӕнджытӕн сты пайда. Сӕ зӕрды сӕ ис дарддӕр дӕр аразын, ӕмгуыст кӕндзысты ахуырады кусджыты фӕлтӕрддзинад бӕрзонддӕр кӕныны институтимӕ. Фарон мӕхӕдӕг дӕр куыд ӕрыгон сӕргълӕууӕг уыдтӕн уыцы курсыты ӕмӕ тынг бузныг дӕн, чидӕриддӕр бацархайдта ӕмӕ бакуыста уыцы хорз хъуыддагыл. Уымӕн ӕмӕ ахуыргӕнджыты дӕсныйад, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ райрӕзы ӕрмӕстдӕр кӕрӕдзи куыст куы уынӕм ӕмӕ кӕрӕдзи куыстӕн аргъ кӕнын куы зонӕм, уӕд. Институтӕн та мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын, ахӕм семинартӕ ӕрвылаз кӕй аразынц, уый тыххӕй. Ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын, уӕлдай пайдахӕссӕг кӕй сты нӕ куысты мидӕг, уый. Семинар у ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ директортӕн сӕ дӕсныйад фӕфылдӕр кӕныны мадзӕлтты фыццаг къӕпхӕн. Курсытӕ саразынц ӕртӕ азы иу хатт. Сӕ архайджытӕ кӕрӕдзийӕн сӕ дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ ӕргом кӕнынц. Курсыты фӕлгӕты ма саразынц лекцитӕ дӕр. Значит, еще программа. Нӕ программӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ мах ӕрбахонӕм фӕлтӕрдджын лекторты Уӕрӕсейы алы регионтӕй ӕмӕ ахуырадон центртӕй. Ӕрӕджы нӕм уыдысты лектортӕ Волгоградӕй ӕмӕ Мӕскуыйы областӕй. Бакастысты сӕрмагонд лекцитӕ. Фӕлтӕрддзинад бӕрзонддӕр кӕныны курсытӕ нырма сты сӕ тӕмӕны. Цӕудзысты цалдӕр къуырийы. Уыцы рӕстӕгмӕ скъолаты разамонджытӕ байхъусдзысты лекцитӕм. Программӕмӕ гӕсгӕ бабӕрӕг кӕндзысты Дзӕуджыхъӕуы иуӕндӕсӕм скъола ӕмӕ сывӕллӕтты технопарк Кванториум дӕр. Пхалгаты Светлана, Хъараты Маринӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.